abaso lapha-ke isikhukhune iyahlangana-ke manje ibabe nanoko bathi-ke madoda bafuna ukwenzela izothi-ke ibingelela abalandeli bayo bathi-ke ayifase-ke emnyama kusho lapha-ke abalandeli abazofasa nayo lapha-ke Orlando Pirates abalandeli bathi-ke isibingelelile-ke madoda emnyama ngakho-ke abekwe lapha-ke Sigitse Center bese lisuka-ke lihlala liyanet bese ayilungisa nje ubona lapha-ke abadlali-ke abahlukahlukene abakhona-ke namhlanje la emdlalweni kathi-ke nangapha-ke ozodlala umtshini ngaphambi kokuthi-ke weqe umuqa nangempela liyasuka liyahlala-ke mbukeli mangabe-ke usanangena-ke ulahlekile Sikhukhune United Orlando Pirates MTN 8 umlenze-ke wokuqala wawo lapha-ke i-semifinal okuyimidlalo-ke ngempela owandulela-ke owamanqamu Melusi Buthelezi osuka kuyo manje emuva phakathi ebhokisini nalithuba ke sabona-ke one of the fastest goals kuye lapha-ke MTN 8 Daniel Caroso wadlala ngomentshisi eduze kwelidlotshani bathi lapha-ke apolisa vijoye lapha-ke umkwena Tlaka inhlekele yaphasi yakhe-ke Karabo Tlaka Ramala uyajika Ramala phasi kanokusho wajelwa offside wajelwa yakhe-ke Ellis Ramala ibiyinhlekele yaphasa kuthiwa-ke isikhindi bese sishawa umoya uzobuka lidla kalula Melusi Buthelezi thekeshelela ngako Shumenkani on target eleqise nje ubonda yena-ke u-apolisa ke namhlanje ukuthi-ke babambe lapha-ke i-clean sheet ngapha-ke ngakolunye uhlangothi Orlando Pirates ayikaze-ke ilahlekelwe umdlalo-ke we-first leg Mujela amvimba lapha-ke Mujela Masilela abeke kuzoyabani Dion Hoto oyindoda Shenge uyanalolizwa Melusi Buthelezi zokuzwisa lento ongizwisa yona ngale apolisa 10-1 biza amaphoyisa Vempi Masilela Dion Hoto pelepelo babala basentia Kampani Lungu alunguze Lungu Dion Hoto Karakato kushilo kushakana pasta kono ihlalele ihambeno Masilela ubona uDion Hoto wadlala no Kampani Lungu pelepelo babala basentia wabhekana noButhelezi TV yahle Mukoboti futhi iphakamisa Mukoboti uyafuna lapha-ke Mosha Sopatala Mike Mamosha sibilibili goqa amadoda sibilibili phakathi ebhokisini wenze njani sibilibili sebenza Melusi Buthelezi Masilela Vempi ayikhona Sikhukhune Mamelodi Sundowns Golden Arrows Mosha Sopatala Mike Mamosha Kampani Lungu phakathi ebhokisini asibheke Dancing Mukoboti funa lapha komthiyane nanguNkwana-ke manje akagijima uya ngokuzolala Nkwana wenze njani Nkwana ayisheke kona lakungadliwe Sipho Chaina ubuka-ke ama-gloves lapha-ke ezandleni uthi-ke weyinsiza kusebenza ningenzani ngempela in front of phambi kwabantu nazi insiza kusebenza uzobuka sebenza lapha kemuva iyalela Mphuthuma Karabo Tlaka amakhanda Mphuthuma futhi Mosha Sopatala Kampani Lungu apolisa sibilibili phakathi ebhokisini ayikhona Mkwena Tshepo Mkwena ebeyofuna lapha-ke uNdlovu sebenza uSpisi emuva asebenza ibhodlela intathu ezizokwenziwa lapha-ke Orlando Pirates
uyaphuma lapha-ke ozwini apholisa uyaphuma yanela mphuthuma uyaphuma lapha-ke chaphela mukuboti uzongena lapha-ke silephe i-e-wallet ungena lapha-ke Rhositsile itsonitsoni bese ngena-ke umkhumbi wokunethezeka the Viking rower umkhumbi wokunethezeka uthiwa-ke emabhakani emanifuna ukunethezeka gibela nomkhumbi nanku umkhumbi wokunethezeka insizwa ke idlala kuyo lenkundla idlalela iqembu lePolokwane City siphela lapha ke Mkwena nangu Mkwena-ke manje sebenza lapha-ke emuva sibilibili uyavimba Mike Mamosha sobhadala mala ayiphakamise ijijela lapha-ke phakathi ebhokisini kodwa-ke khona sekubonile lapha-ke unompempe tiphela-ke manje lakhe-ke Mukibelo Ramabu yavinjwa ibhola lakhe Mukibelo Ramabu Tatokiba mhlatsakaki lapha-ke Pedersen uzobhalwa-ke Daniel Cardoso yellow card Daniel Cardoso uthi-ke akho mkhumbi la uzonethezeka ngigagasi-ke mina ngiyimi wase uthwala-ke umkhumbi wokunethezeka ubhekisa phezulu yena-ke uDaniel nathi ibhola lesikhukhune elisendaweni-ke ingozi kuyo lapha-ke Orlando Pirates abazoliphakamisa abaso lapha-ke esikhukhune liphakathi ebhokisi bazofuna amakhanda sebenza lapha-ke emuva yena-ke Sebastian Pedersen nanku umkhumbi wokunethezeka ukhipha lapha-ke iphasa sebenza uCardoso nanku umkhumbi wokunethezeka phakathi ebhokisini uthi angena umkhumbi wokunethezeka Sebastian Pedersen walwela leliya bhola wacreate ispace la sekumele ahlabadle khona wasephazanyiswa ibounce nje bazohlela kanjani Kaziyema phakathi ebhokisini ngapha-ke nenkundla sebenza lapha-ke emuva Neo Rapo Mkwana uyavimba lapha-ke Rapo awufuna ngapha-ke nenkundla kuvele-ke Rhositsile kodwa-ke liyamshiya leliya bhola yena-ke utsonitsoni bazoba yi-throw in